Halo sahabatku semua, salam sehat selalu untuk kita semua. Semoga dilancarkan aktivitasnya dan dimudahkan rezekinya. Aktivitasku kita spray tanaman padi ya. Itu kita spray namanya Libas. Kita coba ini pengusir tikus dan burung. Ini dia. Tuh ya. Libas sahabatku tuh. Ini kan ada burungnya, ini ada tikusnya dan hama yang lain ini sahabatku tuh ya. Kita coba sahabatku ya, tuh. Tuh. Tuh kan. Mengandung ZPT dan tidak disukai. Tuh kan. Perang dan tikus. Tuh ya. Libas. Benar ini produk ini, kita coba tuh, sudah dimasukin dalam tangki sama ya sahabatku ini Nyoman Sangra. Aduh. Ya, kita start ini, nanti start, mulai start sahabatku, spray Libas ya. Ini tunarungu Nyoman Sangra, tapi pinter dia, tenaganya mantap. Mulai aplikasi Libas ya. Libas dicoba ini ya, dicoba Libasnya itu. Stick sudah mulai start, diperpanjang sticknya ya. Tuh dah mulai tuh, iya mulai sticknya tuh ya. Aplikasi Libas dicoba ini sahabatku. Apakah benar ini burungnya tidak suka atau tikusnya tidak suka, werengnya tidak suka ya. Kita pembuktian nanti ya. Mudah-mudahan ini berhasil, akan disukai sama petani kalau berhasil. Tuh ya. Semoga saja berhasil ini sahabatku ya. Saya zoom tuh. Ya. Karena burungnya luar biasa di sini. Tikus juga lumayan sahabatku. Tapi tikus astongkare 1-2 wajar. Kalau burung mengesalkan sekali ya, sama menjengkelkan nunggu burung ini sahabatku ya. Burung emprit, maka dicoba ini dulu pakai insektisida Libas ya. Mudah-mudahan saja ini berhasil sahabatku ya. Mudah-mudahan saja berhasil.
aplikasi Libas. Mudah-mudahan berhasil ini. Mudah-mudahan berhasil sahabatku ya, Libasnya. Pengusir tikus, burung, orang, walang sangit dan sebagainya. Tuh ya, mudah-mudahan saja sahabatku ya. Berhasil aplikasi Libas ini di tanaman padi. Waduh. Mudah-mudahan saja sahabatku ya. Oke, terima kasih sahabatku semua. Salam sehat selalu, salam tani untuk kita semua. Dah.